Kallis Bert, kui ma sind esimest korda nägin, ei julgenud ma vaadata sind esmalt sellise pilguga, nagu oleksin koheselt tahtnud. Sa tundusid nagu keelatud vili, mis pole mõeldud mulle. Mõtlesin, millega ma selle olen ära teeninud, et juba esimesest silmapilgust su tähelepanu võitsin. Sinuga oli algusest peale nii lihtne ja loomulik suhelda. Tundsin kohe, et oled minu inimene ja ütlen ausalt, et esimesel õhtul, kui sind nägin, mõtlesin, et sa oled minu hinge sugulane ja et tahaksin sinuga abielluda. Jumal on ühte pannud, seda ärgu inimene lahutagu. Lõnnistagu ja hoidku teid selleks kõikvõimas Jumal isa ja poeg ja püha vali. Aamen. Nüüd kui soovite, võite suudelda. Väga ilus. Nagu õige prinsess. Mis on võtta? Ja õnnelik selle pärast. Sa tuli ja välja ka. Vaata, mille on. Ma nii raske. Okei, siin. Ma arvan, siin. Liis, Liis, üks päev enne venna sünnipäeva nägin unenäos blondi naist siniste silmadega. Unenäos tundsin, et on leinud elu armastuse, aga kahjuks hommikul ärgates mõtlesin, et kas see ei viimaseks ilusaks unenäos. Tantsimine ei ole minu lemmikum tegevus, aga tänu sinule olen avastanud, et puu jalga on ka võimalik mingil määral õpetada tantsima. Lubaduse poolest oleme ikkagi realistid ja võin lubada, et olen elu lõpuni lojaalne, toetan, austan ja kindlasti olen nõus. We'll be right back.
Kas keegi teab, mis on ühis Berdi ja Liisi? Oskab keegi pakkuda? Bruno. Suuri Liisi. Tegi. Päeva nimi. Naeratus. Minu jaoks on arvatus see, kui sa lõpuks saad aru, et reaalsus on palju parem mõnema. Ma olen, et te mõtte samamoodi. Ja kui mõtlete, siis tahad teha kõige otsuse. On ikka. No natukene on hea, aga kui Liis paan kontsad alla, siis nad on ikka ühe pikad. Sa oled minu unistuste mees, kelle ma lõpuks leidsin. Ma tahan sinuga luua peret. Ma tahan sinuga jagada kõike. Ma tahan sinuga olla koos elu lõpuni. Ma armastan sind igavesti. Sulle kuulub minu süda. Palun kohtle seda ellalt. Ma armastan ikka musi. Musi.